lolungangaye bazalwane ekuseni. Kuyawuba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Hey. Kuyoba Lamagama bazalwane akusiyo nje ingoma. Ngemagama lakhulunywe indvodza leyashaywa yashayeka. Kodwa ithinte la ivuka khona yathi, "Nothing and no one can upset your plans, oh God." Yathi uthi verse 1 Job 42, Job answered God and said, "I am convinced you can do anything and everything. No one and nothing can upset your plans." Tshela makhelwane ukuthi cheer up. No one is going to upset amaplan aNkulunkulu. Tell the other neighbor, "Cheer up." Kute namunye lotawuphatamisa. Ngoba njalo Jesu kuyoba njalo. Hey! Kuze kube Yebo, kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Awuba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Siyamemetela, kuyawuba njalo. Kuyoba njalo. Kuba njalo kuze. Ake uphindze usho uthi kuyawuba njalo. Yebo, kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Hey! Kuyoba njalo. Kuze Kuze kube sekupheleni. Icebo lakho, Jesu. Ungathi ngasingena neligabho laka 2025. Yeah. Kuyoba njalo. Nine bantwana nithuliswa phi? Ungathi ngasingena ngeligabho kulomnyaka wa 2025. Uthi Jobe, "Nothing and no one will ever be able to upset." Kusho ukuthi ku-upsetwa kwama-plans aNkulunkulu kukhona. Jesus. Kodwa kulaha kuNkulunkulu kuJobe lohambe naNkulunkulu ukhuluma lapha ku42 uthi, "I am convinced, I'm certain, I am sure, I am not hesitant." Jesus. I know for a fact Jesus. that's good. No one Hallelujah. Hallelujah. And nothing. Hallelujah. Nawuthanda ungathi nothing. Jesus. Uphinde uthi no one. Jesus. Noma bangezama bangeke bakhona. Jesus. Imicabango yaNkulunkulu iphakeme kakhulu. Hallelujah. Tindlela tethu akusido takhe. Oh, Jesus. Kuthi namunye batakwezama ungahlupheki batawuzama. Hey. Ubokwathi ukuthi bayezama, but they will never be successful. Jesus. Besingeke siphunyule kangaka siphunyelele kutokudlala bona la. Jesus. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Asisibo basathane. Kuze kube sekupheleni. Thina sibaNkulunkulu, asisibo basathane. Hallelujah. By right nje sibaNkulunkulu. Jesus. By virtue of the fact that he created you, he created me, he created us, kukwenda by virtue ube ngewakhe. Hallelujah. Sizathu lesibili lesesibili lesikwenda wena ube waNkulunkulu is by redemption. Nayo ingati yaJesu nemtimba wakhe lesicedza kukushwabadzela nyalo wasikhulula. We were redeemed, kusenta sibe baNkulunkulu. Therefore nothing and no one. Jesus. Unyaka singena nekugcwala abantu make phakathi siphakamisa inhloko siyababuka nje bayezama. Singena nekuphakamisa inhloko yesifiso sithi no one Hey. And nothing. Jesus. And ngaphandle kwaloko kwesithathu has called us by our name. Thina Thina ligama lethu siliphiwe uNkulunkulu. Nawufundza incwadi ya-Isaiah 43 sahluko sekuqala alapho la letizathu letikwenta wena uma uthi zica ngoba unguwaNkulunkulu. Phuma kule ngodi yemoto uthi mina ngiwaNkulunkulu. Egama likaJesu. Usayigega usafaka tandla ekhikhini nanto usayibuka Ji. ungakashayeli muntu bobe suyamemetela uthi kuyawuba njalo. Kuyoba njalo. Mane bebangati Kuyoba awubanjalo awubanjalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Kuze kube sekugcineni. Fundzeni bazalwane sihambe siye ekhaya. Lakho Jesu lingevinjwe muntu Kuyoba njalo. kuyoba njalo Kuze kube Kuze kube sekugcineni. Icebo lakho Icebo lakho Jesu lingevinjwe. lingevinjwe muntu. awuba njalo. Kuyoba njalo. Kuyoba njalo. Isaiah chapter 43 Kube sekugcineni. Isaiah chapter 43 verses 16 to 19 as I conclude. Kuyoba njalo, kuyoba njalo, hey kuze kube. Sekugcineni. Isaiah 43 chapter 43 verses 16 to 19. Thank you my son that you are there already. Nami ke sengiphethe bazalwane, allow me to make this announcement kuyawuba njalo. Uyawuze kube sekugcineni. Netintfo lekungafuni ukugobisa inhloko, kunetintfo letingafuni ugoba emadvolo. Netintfo nje letakhulunywa nguNkulunkulu wakho tiyawuba njalo. No matter how hard the devil may try. Inhloko wena usiye nalo umsila. Ligama lenkosi malibonga. We are above, you can never be beneath. Ligama lenkosi malibonga. Hallelujah. Naku lokushiwo nguSimakadze. Nakuke lokushiwo nguSimakadze. Lomona uvula indlela ekhatsi elwandle. Wente umkhondvo ekhatsi emantini lanemandla. Lowadvonsa tincola temphi kanye nemahhashi. Yes. Emabutfo nemagawe onkhe kanye kanye kwalala khona lapho. Akuyophindze futsi kuvuke. Akusayuphindze kuvuke. Kwacinywa. Kwaphuphuthwa njengentsambo yesibane. Ngegama likaJesu. Wathi tikhohlweni tintfo takadzeni. Khohlweni tintfo takadzeni. Ningahlali etintfweni leseteni. My word of faith manisuhlala phela etintfweni lesetenca. Bukani la. Bukani Enta la. intfo lensha. Your God is doing a new thing. Manje seyiyavumbuka. Manje seyiyavumbuka. Aniyiboni yini? Nibangelwa yini kungayiboni? Ngenta indlela ehlane. Lo nkulunkulu you serve uvula indlela ehlane kahlongasile. Jesus. Nemifula eveni leligagazela. Noma lingagadzeka gadzeka kangakanani lelo live kodwa uNkulunkulu uyayiveta imifula. Egama likaJesu. Fundza mntwana mthandaza ubonge ukufundwa kwelivi laNkulunkulu. Babe siyabonga livi lakho Nkulunkulu. Oh Jesus. Sibonga Simakadze ukuthi nakulo mnyaka Nkulunkulu wethu lophilako. Hallelujah. Angeke Nkosi lifike la bese lisaweni Nkosi. Ngegama likaJesu. Babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibonga ukuthi ngalo Nkosi babe tindlebe lebetingeva titawuvuleka. Sibonga Nkosi ukuthi nakulolu Show us the Simakadze way, O God. usetalisho uNkulunkulu wethu Ngegama lophilako. likaJesu. Babe sibonga ukuthi utawusukuma tishosha babe eveni lakamoya. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi babe wethu lophilako uyalenta liyaphila Simakadze wasezulwini. Lord. Selifundziwe uNkulunkulu wethu longcwele sabele lona Nkosi. Sesikhulisa noma ngabe kuluphi Nkosi inhloko. Hallelujah. Naloku sitabhona imbala. Babe sifuna kuva wena uNkulunkulu wethu longcwele khuluma Simakadze. Sesilalele thina uNkulunkulu wethu longcwele unemandla wesabeka. Akekho Nkosi lo nje. Ah, babe siyabonga. Hallelujah. Siyabonga baba. Ngifuna nje ukukhuluma kancane babe phakathi ngemvumo inkulumo yenu bafundisi kumemedela ukuthi indlela uNkulunkulu lakende ngayo idolo ayinawufana nalata kwenda ngayo lonyaka. Oh Jesus. Uthi angiyame nje nami nalabazalwane lesebadziniwe ngimemedele ngigcizelele Oh Jesu. kuthi indlela lakende ngayo idolo Oh Jesu. Hallelujah. Oh Jesu. uNkulunkulu longaguquki kodwa indlela lakenda ngayo tintfo ngeke thina nawe siyiconfirm. Oh Jesus. But what we know is that lakakwente nga-2024 utawukwenta differently nga-2025. Jesus. Lakakwente kamakhelwane wakho elungeni lelibandla, elungeni lemndeni, indlela lakente ngayo lo muntu lomdzala loNkulunkulu uyayishintsha kulo mnyaka wa-2025. Igama lika Jesu. Nakubani yena angaguquki kodwa emanti uyawaguqula abe liwayini. Yeah. Nakubani yena angajiki kodwa lwandle lolumembi kwakho uyalwekhuta lukhweshe. Jesus. Nemfula iJordani ihlehlele emuva. Hallelujah. Nakubani emile kude kube phakadze uNkulunkulu angeke aze ente intfo letakubulala wena. Hallelujah. Indlela lakende ngayo idolo, please cheer up. Lonyaka uNkulunkulu is doing a new thing. Uthi nje lo mnyaka sithethe wasakusiye new no ah, whatever it is, but kona lokho wenta lokusha empilweni tethu lo mnyaka walamuhla. Phela thina English is my second language, angikhoni ukungathi new ngoba that's what I was taught. Hallelujah. But give the microphone to Babe Mthetho utawuthi no. Ungathi uthi new. Mangendelwa nespelling. Fundiselwa thina sengibhala ngikhona ekubhala kahle. Allow me to announce bandla lase Word of Faith. uNkulunkulu kulomnyaka wa 2025 uyasethembisa ukuthi he is doing a new thing. Hayi nekuthi he is going to, he is already. He is working on something new etimpilweni tethu. Nikhona bazalwane? Ake sijabuleke sithokodeke kwathi ukuthi lokhu lakakwente kamakhelwane ake ume kufananisa ingqondo yethu ngakubeka njani nje ingqondo yethu ikwindalo yayo yelungile kuzama kuqathanisa nekuzama kufananisa size silikhokhe sithi engani kubani engani uNkulunkulu kubani lo nkulunkulu lesimkhondako akusiye uNkulunkulu ekufuna simetayele. Uke wetayelwa indvodza endvulo, wetayela ukuthi le ndvuku lanikwe yona konke nje utayengamelise etikwemanti avuleke, utawushaya lidwala kuphume emanti. Kwathi namhla uNkulunkulu asatesta their level of obedience and their level of their faith, wehluleka kubamba Mose ukuthi this time around kuthi tangikhulume kuphela kuleli dwala emanti litawakhokha. Bandla lase Word of Faith, can you please nivume kulomnyaka kuthi uNkulunkulu aqhubeke ayende lento lensha lakathi uyayenda etimpilweni tethu? Akunenzaba kanjani. Yebo, we are tempted to ask, exactly like Mary, the mother of Jesus, naye wabuta wathi kutawukwente kanjani, kodwa akabongwe uNkulunkulu, he already knew ukuthi kutawukwente kanjani. Kungako athi moya waNkulunkulu, moya longcwele utakwehlela kuwe. Ngitowumemethela kuleli langa lalamuhla, ngimemethela kokuthi bantu labasha uNkulunkulu wenta intfo lensha. Bomake, bobabe, bodzadzewethu, uNkulunkulu is doing a new thing empilweni yakho. Uyaqhubeka uthi awuyiboni ngani yavumbuka. Look around, there's something new that your Father in heaven is doing. Hallelujah. Ngiyavuma sithandaze, ahlala ungathi kukhona lokusesele. Ah, Nkosi yami. The message, is it not comforting, Winnie? Is it not reassuring? Nonhlanhla. Is it not comforting? Is it not giving us amandla ekuqhubekela phambili? Nakathi uNkulunkulu ubuka la ngenda intfo lensha. Aniyiboni yini? However, Kunemgcingwana lekufuna sendle kuyo kuze uNkulunkulu atokwenta intfo lensha. Utsini nakakhuluma kuvesi 18 uthi tikhohlweni. Ungaze uphathe litshe nakuyawuphela December uthi nangulo mfundisi wathi God is doing a new thing. Lalela he is doing a new thing. Kodwa lalela forget the former things. Remember not the former things. Ningahlali ma word of faith etintfweni lesetenda. Kuyindalo yethu kubala, kuyindalo yethu kukhumbula, kuyindalo yethu kumisa iminwe size sewelele ngesheya kodwa namuhla ngebele bukaJehova allow me to challenge you uthi uNkulunkulu for him to do a new thing wena baba ngumuntu lotikhohliwe tintfo tayitolo sakungena ku-2025 uhudula injabhiso yayitolo sakungena ku-2025 uhudula inzodo yayitolo sakungena ku-2025 naletintfo letinhle letisihambele kahle atisuka tintfo lesibhosta ngato ku-2025 uma uNkulunkulu ayawukwenta intfo lensha empilweni yababe Joe Mangwe kuyawuba kuthi Mangwe uvumile kukhohlwa tintfo. Hallelujah. Thank you Jesus. Abantu besitagajeka lonyaka emlodi ezanela ifana ngoba sikhohlwa tintfo tangasemuva ngekwashunyayelwa kuleli bandla kakhulu ngapawula lothi angisho ukuthi ngisemubambile kodwa nayo iformula ngiyakhohlwa ngikwangemuva bese ngiyalela kwaphambili ufakazele emagama uthi for God yakuyehlobisile to do a new thing in your life remember not the former things your mind has a potential yekukukhumbula letinto but ake uthathe nakumyaleto lovela kusimakathe uthi uma ufuna uNkulunkulu ente tintfo letinsha yephele empilweni yakho vuma ukuthi tintfo tayitolo kwehluleka kwami kwayitolo tinyembeti tami tayitolo tinsizi tami tayitolo angingenelani nato sekwenzile ngigadze uNkulunkulu ente tintfo letinsha bamangale ukuthi ujabuliswa yini wonine nisakhumbula mina ngiyakhetha i choose to forget tintfo tayitolo ngingene ku-2025 netintfo letinsha so that utophila igama lenkosi malibonga abuhlungu lamagama wevakala kumuntu losesimeni wakhuluma uNkulunkulu ngemprofethi wakhe Isaiah kuleso sikhathi kwathiwa kahle ukuthi Israyeli abesemdzingisweni abeseBabylon Israyeli simo sakhe asisiko kahle and probably etingqondweni tabo make mthetho they must have been asking themselves ukuthi uyawusiphunyulisa njani uyawusideliver njani lala sikhona khona etingqondweni tabo probably they must have been thinking the Red Sea the river Jordan and everything like akwenti itolo uNkulunkulu bebangadi ukuthi uNkulunkulu was about to do a new thing God was doing a new thing imimangaliso lebese bayibonile yekuphoma kwemanti ekhathe edwaleni imangaliso yekubona inyoka imvubu yaMose iguquka iba inyoka idla letinye tinyoka kwakukuncane lokho hayibo ummangaliso welwandle lolwema ngala lwema ngala kwaba ne dry ground wahamba Israel kwakukuncane kakhulu compared to what God was doing kungako athi manisuhlala ku glory yayitolo there's fresh and new glory that is coming kungakathi manisuhlala etintweni tayitolo ngoba mina uNkulunkulu ungenze lapho ngokuhle usendela lokuhle ngetikhathi tonke uNkulunkulu ngibabe wethu lokwake kusenema worshipers God is doing a new thing. Aniyiboni ngani? Seyiyavumbuka. It is springing forth. Lokusenta singayiboni emehlo ethu are glued onto tintfo tayitolo. Lokungenta singayiboni, kusenta singayiboni emehlo ethu anamathele kule kule njabiso yayitolo sathi noma sesihlabele yemlodi sathi akanayo injabiso akanayo inkohliso kodwa sahlala Siyabala emehlo ethu abuka kuhluleka kwethu kwayitolo. Ukhona lobutako as I am talking kuthi kutawondeka kanjani. 2025 is yet another year like all the others. Ngitawumemethela 2025 should not be the same as 2024 because God is doing a new thing empilweni yakho. But ngiside suka. Hallelujah. Benzela, ubenzela nje. Benzela okuhle. Remember not the former things. Ubenzela okuhle. Ingqondo iyakuthanda mkhumbukhumbulo. Hey Nkosi yami. Awusho ingqondo wena. Xa uyathanda kukhumbukumbula. Ikakhulu tintfo letibuhlungu. Awu Jesu. Ibe seyiyabala uthi nawubuka ungathi kulamalanga siyavama nalokuyekela kubuka status tebantu. Ngoba umuntu awubona umuntu abhale intfo leyenteka 20 years ago ayibhala ayifake lamuhla. Athi 5 January 1990 1991. Ukukhumbula. Lokho kanye ke make phakathi la kathi uNkulunkulu asikuyekele. Letibuhlungu bayidolo. Ngeke kusilungele. Ikhumbule bathandekayo ukuthi tena umfana mthite naku lokushiwo nguSimakadze. Livi laNkulunkulu is exact like a bullet in a firearm. Laphuma it cannot be recalled. It is exact like a bullet in a firearm. Naseliphumile le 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 yini le nto kuthiwa yini phakathi? Le bullet naseyiphumile kuthiwa yini ngesiswati? Inhlavu phela yesibhamu sangikhohlwa njani Jesu. Inhlavu yesibhamu nayiphumile iyalela uyithuma khona iyengcenye itawena futhi lo msebenzi. Awu Jesu. Uthi utawuthi bengingakaqondi kona ngeke sive ngoba nguwe who pulled the trigger. Linjalo ke livi laNkulunkulu lifana ncamashi like an arrow in a bow. Loyo mtingeli nakayiyekela le arrow ikonza kule nyamatane. Hayibuyi le arrow ithi ngiyayisaba le nyamatane ngibuya kuhele iqonza impela. Athi uNkulunkulu nabhala libuyi lingakawendi umsebenzi walo. Alihambi yaba yaba. Nangabe kusho uNkulunkulu ke bathandekayo asivumela neni sesithandaza uthi yena lonyaka is doing new things in our career. uNkulunkulu is doing a new thing etintweni tethu lesibhekene nato. Asivumela neni ke ukuthi Nkosi siyakhohlwa ngwayidolo sibuka nokulokusha. Ngifuna kwaphezulu njalo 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 njalo. Tikhohlweni ijabhiso yayitolo, tikhohlweni netintfo letinhle lenitendakalele itolo, ngoba itendency yekuhlala etintweni ukuthi lo Nkulunkulu engimkhondako wake. He's a God yesterday, today, and forever. Let us talk about him in the present. What is he doing in your life? He's doing a new thing. Hallelujah. Ah, ngiyakhumbula mina uNkulunkulu some 20 years ago sifuna indlu yente namhla ngoba uNkulunkulu wenta indlu lensha ushito yena wathi dikhona Israel uyatibuta kuthi kutawukwenteka kanjani abengadi uthi the longer they served him, the longer they served Jehovah, he was bound, he was forced to do a new thing in their lives. And I want us to pray. Kumbe sitayibeka itheme yaleli bandla evikini ledaba kodwa lamuhla ngiyokuncenga babe mhlaba khohlwa. Oh Jesu. Khohlwa nangiloko mhla ka-25. Oh Jesus. Ungasakhulumi nje nangakho, uyekele nje, ungasakuthi sibowuvile na ngoba ingqondo iyathanda ukuthi bese uvile okusengakeva uyekela. God is doing a new thing. We have a daughter. God mntanami is doing a new thing. Oh Jesus. Ifuna hey njalo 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 hey. Njalo Nkosi hey abefanele Israel kutibuta ukuthi kutawukwenteka kanjani abengadi ukuthi loko liso lelingakakuboni loko indlebe lengakake seyikuve nengqondo ayikake seyikucabanga. uNkulunkulu kubekelela abantwana bakhe. Lona ngumnyaka wegrace lephindza-phindziwe. Lona ngumnyaka waNkulunkulu uthi ente tintfo letinsha etimpilweni tetfu, kodwa sidzinga kumbambisa, sitibambise nathi nekukhohlwa tintfo tangasemuva, sitiyalele kwaphambili. Remember not the former things, ngoba what God is doing kukhulu kakhulu kunala kwenta idolo ligama lenkosi malibonga. Nikhona nibathandekayo? Siyadzinga uNkulunkulu ukuthi uma athi uNkulunkulu asikhohlwe ngwayidolo, uyanaka ukuthi tintfo ta 2024 tifikela tisigigeletela khona, tifikela tisibamba khona, tasenta sahlala phansi, saba ku captive, saba ku saba ku stagnation lesimatima. Kodwa uthi uNkulunkulu, please namuhla dislocate. What does it mean to dislocate? Kuthukululeka etintweni tayidolo. There's no way, isicelo, you will be able to relocate to a new place ungaka dislocate kule yangemuva, uze ukhone to appreciate the good things that God has in store for you. Yekela phela, gquthuka, gabuka kuletibopho tayidolo, utokhona kufika kuletintfo letinsha uNkulunkulu lakakwentela tona. Ligama lenkosi malibonga. Nikhona yini bathandekayo? As I close, nikhona yini bafowethu? Ake mane siyishayele tandla inkosi yasezulwini. Ake sitibongele kuNkulunkulu ukuthi yehene nayi formula. Saze sayithola ipattern, ipattern ukuthi ukhohlwe kwayo kukulimatile. Thina siyathi futhi sibofakazi, siyathi ukuthi ubuvile ebuhlungu, kodwa tikhohlwe indoda into noma tisijabulisile noma tikakasijabulisi, noma tibe tinhle noma tikabe tinhle. Kodwa namuhla we are charged by the Holy Spirit and by God's word to forget kwangayidolo, sitiyalele kukangaphambili. Khona abathandekayo, the day you stop comparing yourself with other people, the day you stop comparing your past nayo today, kumhla uNkulunkulu ayawukwenta tintfo letinsha empilweni yakho. The day uvuma uthi, Nkosi, wena wedwa uyati, ulapho ke la ayawukwenta tintfo letinsha khona empilweni yakho. Nikhona abathandekayo? Thina mbamba bazalwane, we are ready thina to receive nathi tintfo letinhle lesibekela uNkulunkulu. Oh, Jesus. Siyenza thina ukuthi sibukelwe yini? Oh, Jesus. Siyenza thina ukuthi silinyalelwe yini into? Oh, Jesus. Noma indoda ikhuluma eceleni kwemkhumbi, incane kona ngeminyaka, incane kakhulu, kodwa ikhuluma eceleni kwemkhumbi lobonakala ukuthi uyafa, uthi, kodwa esiqhingini kula siya khona." Oh, Jesus. Allow me to charge ibandla lase-Word of Faith. Esiqhingini kula siya khona, la siyawuphumula khona, kula siya khona. Lo mnyaka lo umnyaka wethu wokuphumula ekukhandlekele. But for as long as we forget the former things, igama lenkosi malibonga. Ifuna eyoba singema ngetinyawo, siyongena emthandazweni. Kunetintfo thina nawe lekufuna sitikhohlwe nje ngemabomu, ngemabomu, ngemabomu akho. Forget.